izi nazo zikaba ziba zifise muri kino kigo tukazoshobora gusohora amezi abiri uko amezi abiri aheze tushobora gusohora inkwavu zingana n'ibihumbi 8,700 mubiravye neza inkwavu ibihumbi 8,700 turavye ku mwaka tuba dufise inkwavu zireza aba ibihumbi 50 muri wa mugambi wo guha inkwavu zitanu umuryango canke umujene murumva ko tuba tumaze guha inkwavu abajene bangana ibihumbi 10. Uno munsi twatewe iteka na nyene cyubahiro umukuru w'igihugu kuri kino kigo citwa Sunguranet, ikaba ari kigo kigizwe n'ugwaruka. Ugwaruka nabwo rukaba ari ugwaruka gwatowe na payeje kubera ko gwari rusanzwe rufise uburambe mu byerekeye ukorora inkwavu. Maze rero cadushiraho iki kigo kugira ngo kizoshobore kugwirizwamo inkwavu zohabwa abarundi muri ya ntumbero y'umugambi wa nyandicubahiro umukuru w'igihugu avuga yuko kugira ngo dushobore gushika kuri rya hangiro aho umunwa wose uronka ico ufungura maze umufuko wose ukaronka amafaranga twohimiriza ubworozi bw'inkwavu. Uno munsi rero nkuko mwabibonye duhejeje gutangura cese ibikorwa bijanye no kugwiza inkwavu mu Burundi. Hajya muri ziriya nkwavu mwabonye nuko twaronse inkwavu 308. Izo nkwavu 308 hakaba harimwo izivyara 266. Kuri izo rero izindi zikaba ari imfizi. Izi nazo zikaba ziba zifise muri kino kigo tukazoshobora gusohora amezi abiri uko amezi abiri aheze tushobora gusohora inkwavu zingana n'ibihumbi 8,700. Mubiravye neza inkwavu ibihumbi 8,700 turavye ku mwaka tuba dufise inkwavu zireza aba ibihumbi 50 muri wa mugambi wo guha inkwavu zitanu umuryango canke umujene murumva ko tuba tumaze guha inkwavu abajene bangana ibihumbi 10. Kugira ngo umugambi ushike aho washitse twakoranye n'abahinga batandukanye kuko nagira ndabibutse yuko turiko turaraba ivy'ubuhinga mu bijanye n'ukorora bw'ubworozi bw'inkwavu hariho ababitanguye imbere yacu. Twokoba rero ugutumwanya tugiye gusubiramo ivyo bakoze kuva kera nico gituma twaciye tuvuga ko dukorera hamwe. Uwa mbere ni umushinga ntahe Aziz Agosu ava mu gihugu ca Benin, akaba ariwe aserukira amashirahamwe yose ari mu bijanye n'inkwavu muri Afrika, amashirahamwe y'abanyabafaransa akorera muri Afrika. Niwe twakoranye cyane ku bijanye no gukora aya mazu gutora kutubwira ingene dushaka kubigenza. Hanyuma byerekeye inzu z'inkwavu cyo twita mu gifaransa makaje twakoranye na uyu bita Eric. Nawe Eric akaba ari nyene ihinguriro gikora amakaje mu Faransa yitwa Chaboti. Hariho rero abandi babiri twakoranye uwakoze ku bintu by'inkwavu yaduhaye amaraso mashasha nkuko mwabibonye. Hajya inkwavu batuzaniye baduhaye twaguze ni inkwavu zifise ku mezi ane gusa zimaze gukwiza ibiro 5. Murumva yuko ari inkwavu za kijambere kandi zikomeye cyane. Rero kuri imwe nariko ndavuga by'abaduhafashije kuzana inkwavu uyu ba Daniel nawe akaba aserukira ishirahamwe rijejwe ivy'amaraso ameze neza bita ifamu. Niwe yafashije kugira ngo dushobore kuronka ayo maraso akimeze neza. Hanyuma hariho n'uwundi ari ngaha ajanye n'ivyo gutanga ibifungurwa ni RV niwe ajejwe niwe aserukira ishirahamwe bita Terena. Iyi Terena rero yatumye rero dushobora kuronka ibifungurwa kugira ngo inkwavu dushobore kubandanya zororwa neza cyane. Rero muri Ibidumu Farming ari ishirahamwe riramutswa uyu mushinga nahe Aziz, hariho abo yazanye bazokorana. Uyu mudamu mubona ava mu gihugu ca Cameroon, akaba ariwe azokurikirana ibijanye n'ubworozi ngaha mu Burundi kubera ko hariho ugwaruka rwa rusanzwe rubikora mu usanga rubikora neza. Bazogerageza kugira ngo bashobore gukorana maze ashobore kubungura ubwenge. Azohamara umwaka ngaha kugira ashobore kubungura ubwenge maze umugambi ntuhave ubwira mu menshi.
mu bisanzwe iyi centre yo ngaho ku Muyange iyi ni ya mbere mugabo ni ya mbere ku yandi masantre menshi tuzokubaka ubu twahereye ngaho ku Muyange kugira ngo dushobore guha inkwavu ugwaruka bwose ruri ngaha mu kiyaya maze tunashobore no guha n'abazoba baje bava mu bihugu bibanyi nka Kongo cyangwa u Rwanda kuko nagira ndabamenyesha yuko iki kigo mubona ngaha muri Afrika nzima ntandi hantu hari kigo nk'iki ni ubwa mbere muri Afrika no muri kano karere turonse ikigo gifise amaraso mwe naya kubijanye n'inkwavu kuko nagira ndababwire yuko aba ifamu niyo ifise novuga nimero ya mbere ku isi nzima kubijanye no gutanga inkwavu z'amaraso meza aba nabo kuva kera ntibarigera batanga inkwavu ngaha muri kano karere.